Ween dreemt net dovunner, freides un deem ze schaffen, wat him zouseet? Nom Prinzip vum däitsche Friday mat e i goufen am Lycée Guillaume Kroll zu Esch Zukunftsstonnen agefouert. D'Schüler sichen sech e Projet raus, dee mat engem vun de 17 Nohaltegkeetsziler ze dinn huet, an un deem schaffen se dann all Freidemoien. Eise Projet ass de Relais pour la vie an et geet dorëms, dass mer musse Suen sou versammelen fir eng Associatioun géint de Kriibs. Mer probéieren Suen, Leit ze motivéieren Suen ze gewannen. Mir hu gemierkt, vill Leit schéissen einfach Dreck an der Schoul, obwuel Poubellen ronderëm leien. A mir maache grad hei e Stop Motion, fir dat mer kënnen dat projezéieren, fir dat d'Kanner och kucke kënnen a soen, Ah jo, dat dat ass witzeg. Ech kéint dann elo och méi oppassen. Mäin éischte Projet war Projet Waasser. Do war aus dem Krunn sinn zwee Liter Waasser rauskomm an dat war ëmmer richteg vill, wann ee soss seng Hänn wäsche wollt. An do hu mer do e bëssen an all Stack gekuckt, wéi vill do rauskënnt. An si hunn dann eng Kéier an der Vakanz hu se iergendeppes un de Krunne gemaach, elo kënnt just nach en hallwe Liter raus. D'Schüler hu visiblement Spaass fir méi autonom an un eegenen Iddien ze schaffen an dobäi léieren se och villes. Mä dann hunn ech mat geléiert wat een, wat op, wat op der Welt geschitt an dass méi dass ech ka Projete maache mat, mat der Klass an méi matschaffen. Ech sinn net méi esou, ech hu bal ni bei Projeten net seriö matgeschafft, mee elo dach, well elo gesinn ech wat mat der Welt geschitt. Mär hu vill Saache geléiert an zemools hu mär geléiert, wa mär eppes wëllen a mär eis drun engagéieren, da kënne mer dat erreechen, och wann dat heiansdo e bësse schwéier ass. Mat e bëssen Aarbecht, da kënne mer dohinner, dat kréie mer hin. D'Enseignante sinn och zefridde mam Tëschebilan vum Pilotprojet an iwwerleeë wéi déi nächst Phas ausgesäit. Een Hond an enger Schoul, dat Bild gesäit een net all Dag. Dobäi ass de Minos, grad ewéi seng Meeschtesch, vollwäertege Member vun der Sepas-Ekipp. De Labrador huet eng Ausbildung an ass offiziell e Chien d'assistance à la réussite scolaire. Hien ass ënnerstëtzt mech a menger Aarbecht, déi doduercher och méi dynamesch ginn ass. Dat heescht, hien ass haaptsächlech e Faktor vu Motivatioun fir d'Schüler, dat heescht Schüler, déi schoulmidd sinn, déi schwaach sinn, déi Schwieregkeeten hunn. An doduercher, dass hien do an deene verschiddenen Aktivitéite matmécht, Dréit en derzou, dass d'Schüler doduercher och méi motivéiert sinn, méi Loscht hunn. D'Schüler, déi reegelméisseg mam Minos schaffen, hu bis elo ganz positiv Erfarunge gemaach. De Minos, deen deen ass wierklech, en hëlleft wierklech, well ech hunn selwer zwee Hënn an et léiert een besser mat Hënn eens ze ginn, et léiert een sech besser ze ze konzentréieren, et léiert een awer och e bësse Franséisch. An ech si säit, ech weess elo net säit wéini ech elo am Konzentratiounsatelier sinn an ech ka mech vill méi besser konzentréieren an der Klass. Et ass gutt wann ech mat him Saache sou maachen. Ech fille mech méi besser, well ech sinn e bësse schei an minus an non an dann ech kann dat besser maachen, well ech war virdrun méi schei wéi elo an elo ass besser ginn. Déi concernéiert Schüler gesinn de Minos am Prinzip eemol d'Woch, fir mat him an der SEPAS-Ekipp ze schaffen. Et trëfft een en awer och reegelméisseg soss am Gebai.